Eideoleg nath ddatblygu yn ystod y 450 yw sosialaeth, a byth ers y dyddiau cynnar yma, mae sosialwyr o bob math wedi credu'n gryf yn yr angen i draws newid cymdeithas, a hynny ar sail egwyddorion fel cydraddoldeb a chydweithrediad. Ond, mae'n bwysig cofio nad yw sosialwyr wedi tueddu gytuno ar sut yn union y dylid cyflawni'r amcanion hyn. Dau o'r ffrydiau sosialedd mwyaf pwysig sydd angen i astudio yw Marxiaeth a democratiaeth gymdeithasol. Mae'r rhain yn ddwy ffrwd sosialedd sydd wedi datblygu syniadau gwahanol ynglŷn â sut dylid mynd ati geisio cynhyrchu'r gymdeithas sosialedd ddelfrydol. A wrth feddwl am y gwahaniaethau rhwng y ddwy ffrwd sosialedd yma, mae'n ddefnyddiol canolbwyntio ar ddau fater penodol. I ddechrau, y mater o pa fath o ddulliau dylai sosialwyr i defnyddio wrth gyrchu amcanion gwleidyddol. Ac yn ail, mater o ba amcanion yn union y dylai sosialwyr geisio eu cyflawni. Hynny yw, pa fath o gymdeithas ddylai'r gymdeithas sosialedd fod. Os edrychwn ni ddechrau ar y cwestiwn o ba fath o ddulliau y dylai sosialwyr i harddel, dyn ni'n gweld fod y sawl sydd wedi gogwyddo i'r ochr fwy Marxaidd o'r eideoleg wedi credu'n gryf yn yr angen am chwyldro mwyn dymchwel y drefn gyfalafol. Yn wir, oedd Marx yn adnabyddus yn credu y byddai'r chwyldro cyfalafol mawr yma'n dod yn anochel, a byddai'r ecsbloitio sy'n rhan anochel o gyfalafiaeth yn arwain i'r dosbarth gweithiol godi a dymchwel y drefn. Ers dyddiau Lenin yn fwy diweddar, mae Marxwyr sosialedd wedi tueddu i gredu na fydd y chwyldro'n anochel a bod felly rhaid iddyn nhw drefnu'n wleidyddol mwyn sicrhau newid. Ond mewn cyferbyniad, mae rhai hynny sy'n gogwyddo mwy i'r cyfeiriad democratiaeth cymdeithasol wedi bod yn amheus o'r angen i bwysleisio rhinweddau chwyldro a wedi bod yn fwy parod i ddadlau y dylen ni ymddiried yn y drefn ddemocrataidd a bod modd cyrchu sosialaeth trwy ymladd etholiadau a ennill grym seneddol. Nath y farn yma ddatblygu wrth i'r dosbarth gweithiol ffurfiau undebau llafur, pleidiau gwleidyddol ac wrth i'r hawl i bleidleisio gael ei ymestyn ymhellach. Ac yn wir, fe ddaeth democratiaeth cymdeithasol i gredu bod datblygiad sosialaeth bron yn mynd i fod yn ganlyniad anochel i ddatblygiad democratiaeth. O droi wedyn i'r cwestiwn o ba fath o amcanion y dylai sosialwyr i harddel, hynny yw, pa fath o gymdeithas y ddylai'r gymdeithas ddelfrydol sosialedd fod, dyn ni'n gweld bod yr angen gweld yn troi o gwmpas y cwestiwn o beth ddylid wneud â cyfalafiaeth. Ar un ochr, mae rhai hynny sy'n arddel Marxiaeth wedi tueddu i ddadlau mae dim ond trwy ddymchwel cyfalafiaeth yn llwyr a sefydlu ni lle cymdeithas gomiwnyddol a gallwn ni sicrhau cydraddoldeb a chyfiawnder cymdeithasol i bawb. Ac yn gynolog i hyn wrth gwrs, mae'r amcan o ddileu perchnogaeth breifat ar eiddo, a dod â trefniadau sy'n golygu bod nwyddau a gwasanaethau yn cael eu trefnu a'i cynhyrchu mewn modd sy'n ateb anghenion pobl yn hytrach na cheisio creu elw. Fodd bynnag, tra bod democratiaeth cymdeithasol yn credu'n gryf bod cyfalafiaeth yn drefn gymdeithasol sy'n meddu ar wendidau ac sydd yn sicrhau anghydraddoldeb, mae'r garfan yma wedi tueddu arddel safbwynt mwy cymhedrol, mwy cyfyngedig. Yn syml, y farn ymhlith democratiaeth cymdeithasol yw bod modd ffrwyno a stimio cyfalafiaeth i sicrhau bod y drefn yn gweithio'n well. O ganlyniad, dyw'r garfan yma ddim wedi arddel y syniad bod rhaid dymchwel cyfalafiaeth. A'r hyn dyn ni wedi weld yw bod y syniadau mwy cymhedrol yn arwain at gred yn yr hyn dyn ni'n ddisgrifio fel economi gymysg. Hynny yw economi lle mae gynnon ni le ar gyfer masnachu preifat ac eiddo preifat, ond ar yr un pryd rhai sectorau o'r economi yn dod o dan reolaeth gyffredin, o dan reolaeth y wladuriaeth. Er enghraifft, dyma pam bod democratiaeth cymdeithasol wedi dadlau o blaid y wladuriaeth yn gwladoli rhai o'r diwydiannau mawr, er enghraifft glo, trydan, nwy a dir. I grynhoi, wrth drafod sosialaeth, mae'n bwysig bod ni'n cofio nad un ffrwd swyddogol o sosialaeth sydd i gael, yn hytrach mae'n eideoleg sydd wedi esgor ar ffrydiau gwahanol dros y blynyddoedd. A dau o'r pwysica yw Marxiaeth a democratiaeth gymdeithasol. Ac wrth feddwl am y gwahaniaethau barn sydd rhwng y ddwy ffrwd yma, mae'n ddefnyddiol meddwl am y gwahaniaethau barn sydd wedi codi o ran dulliau a amcanion.